BJP Manipur Pradesh की वांगांगलोई अमसुंग BJYM Manipur Pradesh की ऑफिस सेक्रेटरी मसक खंगदबा खुलाई पाइब मियोई खरन फुरंबदगी सोक्तुना राज मेडिसिटी द पुखतुना लाइकनख्रे BJP Manipur Pradesh की स्पोक्सपर्सन अमदी BJYM की ऑफिस सेक्रेटरी से Manipur Pradesh Youth Congress Committee की प्रेसिडेंट निंगथौजम पॉपुलर ना प्री प्लान तौरग फुरकपनी हाइना स्टेट BJYM के प्रेसिडेंट ए बारिसना मराल सिरकले BJP Manipur Pradesh की स्पोक्सपर्सन अमदी BJYM की ऑफिस सेक्रेटरी फुरंबग मरी लेना पुलिस ना MPYCC की प्रेसिडेंट निंगथौजम पॉपुलर बो फानबा कोइती थीब यानिंग दे हाइदना वाकत मिफम फमख्रे इम्फाल की पौना बाजार लेबा आसान युम अमा मई तुमना चाख्रे मई चाकु मतम अदुदा हाइरिबा युम असदा मियोय अमता लेते हाइरे Assam Public Service APSC Examinations Manipuri Lolda Iba Yananaba Paikhanliba Thabak Loisilagani Haina Chief Minister Nongthomam Birena Phongdokre Suknu Churachandpur Lambida Gari Thauduna Drugs Purakpa Nupi Ama Police ki Makhutegi Nanthokuna Chenkibadagi Tanaraga Fare Brown Sugar Kilogram Manga Gram Sarama Taramanga Fagatkre Amade Kutlai Paidana Imphal area da leiba miyoy sing ki hanbagi thabak chathabani haiba miyoy ama 9mm pistol amaga konana fagatkre IS News Meeting Tabiriba Kwaipum na magpo ay SILKY CHANAMBAM na taramlok chiri. COVID-19 daging aktok na ba kutoy na hambiyo, hand sanitizer, sizinabiyo, mask upiyo. Fitaru ki distance tambiyo, yarba makay, vaccine dose na kaptok piyo, checksin banapom na makiyay fabini. Haujik pao, sandok na pizere. BJP Manipur Pradesh की वांगांगलोई M सुरेश कुमार अमसुंग भारतीय जनता युवा मोर्चा BJYM Manipur Pradesh की ऑफिस सेक्रेटरी एलेक्स निंगोम्बम ngarang numitang masak khangdaba kutlai paiba miyoy karan furambadagi soktuna imphal gi note ewasida leiba ras medicity da laikanakre IS News na fangba pawasi ki matungina ngarang numidang pung mapal makhairom tarakpada M Suresh Kumar amasung Alex Ningombam na program ama yaururaba matung Alex na Suresh Kumar si lamfel sana kaithil de leiba mahaki yumda tinba lakpada gari anida lakpa masakhang daba miyoy singna makhoi ki gari adu lambi da khamlaba matung da furambani haire hauzik fawbagi oina Suresh Kumar amadi Alex Ningombam si kanana karigidamak attack satharam libano haibasi chapchana khangmangamdre Nakalamaromda Kulai Matik Chana Paiba Sakhangdaba Miyoy Karana State BJP gi Wangangloi amasung BJYM gi Office Secretary ani bo namidang da attack chathaduna hat ke torambagi thong asi Chief Minister Nongthomam Birena akan mamawongda yaning da bafongdokre Loinana lenga ki maikai digi masakhangdaba Kulai Paiba attackers sing adu fakat naba police na paksana thiba humbagi thabak chathaba hokre haire Panbaya badi haukiba yumsakaisa numit ki numidangda War on Drugs ki matangda local TV channel amage discussion program da saruk yakiba Manipur BJP ki Wangangloi M Suresh Kumar amasung Manipur Pradesh Youth Congress Committee ki MPYCC ki President Ningthozam Populalani ki marakta khon kanaraktuna awai akum taunaki Tungda BJYM ki masing yamlaba thawmin singna TV channel adugi office ta thomzilaktuna Populal bo funa bhotna kiba thawdok ama leikibane Nakalamaromda TV channel adugi discussion program loiraba matungda Bharatiya Janata Yuva Morcha BJYM Manipur Pradesh ki Office Secretary Alex Ningombam na luchingba BJYM ki member kayana TV channel asigi office te thomzinduna Congress luchingba Populal da attack chathana bahot na kiba thongbo yaning da bafongdoktuna ngarang nungthil pungmari tabadwai da State Youth Congress ki masing yamlaba member singna City Police to laktuna thaudok aduga mari leinana ayiba jepisinduna complaint tawki Asigumba thaudok asi atopa local TV channel gi discussion program loiraba matungda thokiba leikre maramaduna maralaiba singi mathak tax an lokhat piu haina Populal da police jepisin kiba complaint adu da palle
BJP Manipur Pradesh की spokesperson सुरेश कुमार अमदी BJYM की ऑफिस सेक्रेटरी एलेक्स निंगोंबम बो Manipur Pradesh Youth Congress Committee की President निंगथौजम पॉपुलर ना प्री प्लान तौरग फुरकपनी हाइना State BJYM की President A बारिसना मराल सिरकले ngasi nitai pachuthek leiba BJP Manipur Pradesh की ऑफिस ता पाउमिसिंगो ना बामदा वाफमसी A बारिसना फंगदुखिबने mahakna makha taraduna India se democracy chatpa leibak amu oibana mioiba mana phongdok ningba amadi hainingba wafam social media amadi miyamda phongdok pa yabagi haklei adubo laibak thibadi thasiki Nepal da TV channel amagi khana nainabagi thoramda nungaina da bawahi wata khara ngangnarubagi damakta tanja ngairaga khudong chaba lauduna BJP Manipur Pradesh ki spokesperson Suresh Kumar amadi BJYM ki office secretary Alex Ningombambu furakhi bahaibasi pangdaba migi lamchatne BJP na lengak paidrungai jahi tararom ki mamangda mi bu hekta naron da hatpagi lamchat adu thadoklasi Suresh Kumar hojik Ras Medicity da wakhal tadana aruba fibam da leire amade Alex na warta lying chathare thodok adu dak tengna chanaba Congress ki youth president ningthauzam popular bu faduna aing ge bacherak PBU haike Impeki editor amadi mayam punna phaminarga mada yasanagana saunaba yade haidana loina thokraga hek nongan baga undang amambagi tanjaya ga sumaina khuthan pusidi tang hemali tuga madugi photo BJYM na su yamaksena lawi BJYM na makoi ga lamba tawu ngamdaba natte adubu akoi kaidong da su adumba aina yadaba khutta lo hekta pairaga mi mada hekta nomaina namna kotana amamba jaga da pusalaga hanagi hainabi congress sarkar gi matamda ma manipur gi naha sing puthok copy mapam marang khang da hundokpi ampo special power action adana madugi marumna tawm singdo hajik bogda congress ki leiriba workers sing mayam ase nasi bogda leiriba youth sing ase madugi power gi hinabi duna ngarang si Suresh Kumar amadi aigi office ki secretary da chathar pasi masi yam lagu thi mai haijan Sakhangdaba miyoi karana BJP Manipur Pradesh ki spokesperson Suresh Kumar amadi BJYM ki office secretary Alex Ningombambo Furambagi Thodokta Manipur Pradesh Youth Congress Committee MPYCC Ningthaujam Popular Chennai Haina Police na fana bhatnari basi yaningde haina and Popular gi machanupi and Margaret na fongdokre ngasi and Popular maran leite mahaku police na faba yaroi haina Fayeng mayai leikai community hall da chathakiba wakat mifam amada wafamasi and Margaret na fongdokhibane mahakna makha taraduna Suresh Kumar amadi Alex Ningombam furami haiba nimet adu da Popular di school boarding da leiba mahiroi singlairik taklaba matung lai harau bagi kumai yengba thokiba matung ikan kanadana police team amana mahakpu yumda tiba lakibane police team aduda nupi police su yaudana nupi angang amadi anaba mabok leina leina tibagi thabak chathakiba do yaningde haiki Yumda changdana thiko tawdana yamna phajadaba maungda aina haijaki ibo anaba ma lei sigumba je tawbiganu hina moine yabi khide changdana kangkhal khada madi khogi yumgi akoi badal oina check tawbiduna video namdana khotana yamna phajadaba maungda akoi bo mentally harassment tawbiki hoina video nambiganu haijabada su moina dabi khide yamna tathi toina khumbirami akoi dadana lande hebse aduga lenga pali basing di mit yen chan biduna achum arando puthok piu habja hajaningi moina duman tawbiram dana iboki phibam ju yamna critical oina leire wa pau amtang angba ngamduna leire the honorable babungna mit yen tabiduna amtang sigi achum arando puthok piu haina hajaningi Wakat mifam aduga mari leinana hanagi minister N Birenna fongdokhibada and Popular bu police na fana ba koi thiri pasi yaningde TV channel amada khana nainabagi thoramda marai tongnarakpadagi Popular bu BJYM gi ni chingna ba miyoi singna funa bhotnarakpadagi police na kanlaba matung FIR amasu pankiba leikrabane Thodogadu de Chanaba miyoi singbuna fana bhotna draga Popular asi Suresh Kumar amadi Alex Ningombambu furambada Chennai hariba asi yaningde war on drugs ki makhada nisagi potlam amade popi pambi muthatna bhotnari basi budi fayengi miyamna sawgatli haiki Police ki kangu khrana magi miyumda mabu abala khotamda ekoina maku han maya di hadana mana tho sem he mana ngang sing le su tamu le mane tawudadi ngangi thodu aduda raibuk thibadi waron drug ka mari lenana mabu phabla ko mutamda laiwirba magi mabok sahi humdra ga nipan sangaba ai indon hantai metron retire ni maki masagi anaba mana masu phagin pulgena la ko tamda pakhachi gi stroke to si
wangang thoktre ma level kiuna kayum leitaba tarabadi sarkar gi mayidigi police na ma bu phage la kom sigiba leihidaba thokku tarabadi sarkar gi thongsi yamna pendi hana ai comment tawjini ngasi nungtil Imphal gi Pauna Bajar da leiba asan biyum ama maina tumna chakre mai chakku matamatu da haire biyum asada myoyamata leite haire thaudogosse nungtil pungani ka minute nifu chatpa dwaida Eastern Handloom and Handicraft ki building ki top floor da thokibane building asi Laurembam Ongbi Manglembi Mapurabagi Mameng Laurembam Siam Koba myoy amagi ni haire mai chak lei haiba pau hek fangbada Manipur Fire Service ki personal sing khonglei thuna mafamadu da changsindina mai kanbagi thabak paikhatina mai adu atopa ka singda sandokpa ngamhan kide mai adu laksan badu da city police station ki personal sing na su achoba thodang lauki hojik fawbagi oina mai adu matau karam na horakibanu haiba chapchana khangba ngamdre yumbu gi matungina yum asida electricity leite haire fire service personal singi matungina mai adu hanadagi paisenduna leiba fatahaudi da mai chakpa yaba potlam tasin badagi mai adu horakpa oiramba yai haire ikoi koidina Pauna Bajar da fatahaudi paisenba mafamama da horakpa mayamana thangnaba kasing mai chakpa gi thodok ama thokiba leikrabane Tripura Manipuri Development Demand Committee na sindinanga si Tripura gi Training College Ground Kumari Tilada Manipuri Convention kumjalising ani kunumdoi pangthokre taramadu da CM N Biren Tripura gi Chief Minister Manik Saha Manipur gi Cabinet PD Minister Leisangtem Susindro atay Minister MLA Singh amade BJP official sing na sarukya ki Assam Public Service APS examinations ta Manipuri lolda iba yana na paikhatliba thabak loisilagani haina Taramadu da CM Biren na fongdoki Manipuri diaspora na mamangda Assam State Services exam thaba tabak tibada made chaukat tharangda awabo oirambadu Manipuri lak manga kundariba Assamda makoibu special grant status pinaba Assam gi CM Hemant Biswa Sarmaga wari sanari hainasu CM N Biren na fongdoki Tripura da kundariba Meitei Singh amasung Manipur da leiriba Meitei Singha leinariba mariasi khangnabagi damak hauzik leiriba mirona sina puwari amadi haurakfa mayak sengna khangba mathau tai Manipur leingak nasu Tripura da kundaduna leiriba Meitei Singh damak angam mateng pangani haina Chief Minister na makhatana haiki Honorable Chief Minister Hemant Biswa Sarmaga wari sanaro matungda Assam gi State Service ki da Manipuri law na parikha thaba yananabagi damakta madugi process finishing the speed bagi level da leire hebisi aiga Assam gi Chief Minister wari khongna lai special status speed kana mogi development da uplift tawna ba recognition pinana ba Assam da tariba Manipuri si lagmanga gi matakta mogi leire ma phibam yangwai even Assam State Service ki parikha thaba da aikogi Manipuri language si thaba yada Manipuri singo special status pinana ba minority ni kare yengjen ba hona ba da ayet paleramba development gi lamda minority wina laibanina majority ganguni yengbi da madugi difficulties mayam do Assam do botho agi agi Tripura da laiba agi Meitei Singh agi Manipuri Singh kanana lakshya bara kanana usitta bara du yengini ne goishu na koi du usitta bara lakshya ba yaroi Suknu Churachandpur lambida ngasi gari amata haptuna purakpa aina yadaba brown sugar kilogram manga gram chama tara manga ga konana nupi ama fare thaudogasi ngasi ayukpung mapal makhai taba dwaida thokibane drugs haptuna lakiba sabu machugi ka saltos car registration number AS27D3880 ado vahoiling baite chahini fumathoi mapureiba paukholal baite leifam Ti Lailoifai village Sangai ko Churachandpur district na thauduna lakpani haina police ki fagba pawasin na haire brown sugar ado sapon case chambri nifu da haptana purakpane Churachandpur police ki osin na luchingba SI Zairem Thang ASI T Tangswan Lian amasong police media personnel ga punba team man haire badrak puba gari ado Suknu Churachandpur lambi da fakat kibane gari ado police team maduna Khamna bahaibada Renkai Road Romda speed yangna nanthoptuna chenki adumoinamak Churachandpur gi Vizang Vengpida gari adu fabangam kibani haire tawdawasiga mari leinana NDNPS eki makhada FIR ama lokhatle haire CDO Imphal West ki team ama nangasi miyoi ama 9mm pistol amaga konana fagat pangamkre faraba miyoi adu Asem Bomcha Singh chahi kontra humdoi apokpa A Manglem Leifam Mayang Imphal Contract Mamang Leikai ni haina police ki report aman haire
Mahak CDO team maduna ngasi numidang pung taruk makai tabadwaida District Hospital manak mayang Imphal Konchak yang bidagi fakibane. Wahang pahong satabada miyoyasin Imphal area da miyam da kihan bagi tabag chatay haire 9mm pistol ama maru mari yauba magazine ama mangondagi fagat ki. Mahak faraba potlam singa dugaloy na makataba investigation chathanaba OC mayang Imphal PS desinakre haire. CDO Bisnupur gi team mamana ngasi kiamgai maning leikai operation chathabada aina tingkraba KCP lamyan bakuman gi active kaderama fagat pangamkre faraba mayang lambam danabir meite jahi nifumari apokpa leikidraba M Nobin meite leifam kiamgai maning leikai Len 1 Imphal West District asi kumjalising amachamapal marfitara tareta loop aside yauduna loop asigi lamyan bakuman gi makada thabak tawduna lakpani haina police ki powers na haire Akaknaba pao mafangbadigi Y Saktisan OC CDO Bisnupur na lamzingduna Ronnie Mayangbam MPS Additional SP Operations Bisnupur amadi N Herozet Meite IPS Senior SP Bisnupur gi makada hairib operation na du chathakibani haire. Literacy Act Policy lakpa matamda lamdamasina financial literacy leihodrabadi Haihodrabadi Manipur Kaidodungda Chakhatpa Purakpa ngamloi haina Social Welfare Director Ngangom Utamna Fongdokre Wafamasingasi Manipur Press Club Pangthokiba Patriotic Riders Forum Pawn Manipur Gitaramanga Suba Foundation Day Gitaram Amada Fongdokipane Tauram aduga mari lenana Ngangom Utamna hai lamdamasigi miyamna financial literacy asi Kang Haihodrabadi policy asana mapung fana chatharakpa matamda mainland India dagi lakpa business chawna tawba business aiba miyoy singna oina chakhat kigani aduga lamdamasigi miyam supna tegi godown hangbagi barakak fanghobagi fibam ama oirakadawri bane aduna ayiba bisinga madi sanmit longi matangda kang hairaba miyoy singna inkalakliba madi ahlaman singda khangduna lamdamasibu Chakhatpagi lamzalda saruk yanabagi matam oire hauzik oiriba fibam asada dumak leirabadi kunaisi maning adumak hanlakkani mahakna makata na hai chakhatpa lamdama mahaibasi wanglaba furadalana madi arang arak chakhatpa oiroi tasengna chakhatpa lamdama magi wahanthokti narak yaglakpa matamda isana puthokpa ngamba mingondegi tangdaba chara henba mioi leitaba isagi senthok lambi lempana leiraga Wakal nungai ni hingba punsi marela madalaiba ngamlabata da chakhat palamdam ama oiba ngamgadawri bani haiki. Tauramadu da thoiba mithunglan oina Social Welfare Department ki Director Ngangom Utam Tauramapu oina Patriotic Riders Forum POF ki President Nauraibam Kambaluwang Akhanaba Mithunglanda Birmangal College Saumung ki Assistant Professor Dr. Laistram Landoni POF ki Patron Member Wahengbam Hemabati na saruk yaki bagaloina Nauraibam Kambaluwang na Bengali mayekti iba wareng Nahai ronda Tyren Pungfai Sufongki. Loinana POF ki leikidrabahal laman singda leisu katunikai kumnabasu utki. February tara marita pangtho kadariba Manipur University Students Union Musugi election asigamari laina ngasi Traffic Island Manipur University campus ta the monitoring cell of the Manipur University Students Union election kumjali singani kunumdoi Nasindana one-day symposium and discussion for candidates of Musu election kumjali singani kunumdoi haibat thoram ama pangtho kre. Kana nainabatu da mahiroi puna kontra na saruk yaki. Lamyan ba Irawat Memorial Integrated Trust Limit Manipur na sinduna anti-drugs campaign gi awareness program sing chatharagani haina limit ki secretary Daya Chawre na fongdokre ngasi Manipur Press Club pangtho kiba pawgi mi famamada wafamasi mahak na fongdokibane mahak na makataradana laingak na nisamaru fangna muthat na bapaikaliba war on drugs pu sagot pakaloy na limit na lagliba March tara mga dige Manipur gi mafam sing da chatuna awareness program sing chatharagani masida mafam gi club amadi mera paibusang na mating pangbiu awareness program sing asida changadawba senfam gi dama kwairaman kaithil gi mafam sing da limit ki sinmi sing na fruit salad yolagani tungi miron gi dama nisasi marufang na muthatlasi haiki
Transgender community da sulai badina koi ka manaba community singi da maktasu koi na manjaba mate kharana tawdina koi kunai asida koi puna ma punsala ga manaba kunai amagi namya ka na manjaraba mahagi mangla ba mangthau na hanba manaba gi da mata dress asina yam ta na kona zari roi na koi na tizara ga dawi ba anti drug campaign asi koi gi lepa miyam gi support yaw jaga di koi campaign asi no kun khawa ma gi dori bani aduna koi na haizaning badi koi na pangthok sara ga dori ba thabak thoram sing asi lepa miyam su si duna koi campaign asi wo ma kun khana sawa biu amadi drug ta lai su duna lai ram ba asi kunai asi na haro sing asi pusi bu kan na ba na ba da miyam su sa ba mateng na pinani Mukna kangjay masana si malem gi thakta pukhatnaba miyam puna tanaduna hotnaminasi haina Manipur State Mukna Kangjay Association gi General Secretary Abujam Aboy Meitena apil tarukle ngasi Manipur Press Club tapawmi singawna bada wafamasi mahakna fongdokhibane Abujam Aboyna Mukna Kangjay hairiba masana si aikhoigi yelhongai degi leruklaba ipanat ipunat yoiba masana mo oina laklibane masana si matam khara sothaduna leirure masi hingadan bai bisi yamnamak mathau tare Miyam hupna hotnaduna thawai hapna bahotna minasi haiki Yelhau masana si ngada bagi pandam da chali bata sigi mangada Manipur State Mukna Kangjay Association asi registration tawkibane Lamdam asigi miyamda masana si mamutana khanghan ba machangi association asigi maroiba pandam di jat bizat khaidana Mukna Kangjay si malem gi thakta saktaktuna sanahan bahai basini Maramaduna iramdamasa deleri bamiyamna suggestion idea amadi opinion association asida PBU haina makatan haiki mahakna makatan hai masana sibu yokhatningba madi thawai hapningba miyoi kayana tournament pangthokningba madi program siningba lerabasu association asiga puna khotsamnaduna sinminnasi angamba thakta mateng pangane Tongan ba state level, district level ki thakta su tournament kaya pangthok na ba sem sari. Tongan ba mafam sing governance program kaya pangthok tu na miyamda mukna amadi mukna kangjay hairiba masana aniya sigi khena badu khanghan na bohat na gane. Ipa ipu singi haktak tegi aikhoi yoizaba masana si hingadhan bada choba thodang lomina si haina Abujam Aboy Meitena makhata na apil tawrukli. Phum khudimokta masi sanabagi khudongchabdo khoina mayamdasu thamjage mayamgi suggestion opinion awadapa khoida dum haibiro masi akhoigi association haibagi wani generation khudingi lakadaba mayamgi oibana mayamgi suggestion khoina pamjai mayamgi out apa adum walaga dim haibiro asi mayamgi damakta semjabani mayamgi association ni mayamgi thaujal yaudana akhoi asi pangthokpa ngamjaroi khoigi association asi leirabani Chandel District ki manung chanalaiba di Kapam Village amadi Kapam Baptist Church ki chahi hufutara manga surakpa Platinum Jubilee ki tharam proclaiming God's faithfulness haiba team da leikidraba kunja sing amadi church leaders singi mafamda ikai khumnabutuna hayeng pangthok lagani haire All Manipur United Clubs Organization Amukogi Kuntra Suba Foundation Dega Mari Lenina Lup Asina Hokiba February Gitang Ahum Degi Hauna Manipur Gitongan Ba Mafam Sing the Lady Barfan Home Sing Amadi Olet Home Sing that Jinjaki Potlam Sing Mating Pangbagi Tabak Makhat Chatare Ngasi Amukogi Advisor Wairokpam Gunendro Amadi Office Secretary and Simunin Luching Bati Mamana Thobal District Wangbal Deleba Integrated Rural Development and Educational Organization IRDEO na chalaiba Senior Citizen Home da Chinjaki Mating Pangkre Nakalamaromda Foundation Day Asiga Mari Lenina Rims amadi Jenims Tahokiba February Gitang Nipal degi blood donation Tauraki Badu Ngasasu Makhachathaduna Hospital Aniasa Damioy Kayana blood donation Tauki Imalaiba ki damakta koi EP bhaisa koi ichawba koi dani hai marmaduna amuko bunim sigitana amadi imalaiba manipur bunim sigitana EP de lakki rukrimako amuko bilai ke de hainel de thagachari amadi bachchi jam galbal lamina I jawabati nomo gile denina lagi pangkap sing koi dijabani magi makata nasu koi berumu duwa tutor kumatam de koi amuko nasu Numit mangani chupna jatharakpa basic filmmaking workshop Ukrul chapter ngasi Ukrul gi DTA conference hall hamleikong Ukrul da mai pak na loisin gre hairibu workshop asi thasti gi tang taruk tegi jatharakpane ngasi gi loisin bagi tharamda agar senmila hungyo deputy manager IT MSPDCL na chief guest Amos YL president TNHA Sisina guest of honor Birendra Salam director MSFTI na president OIK hairibu tharamase dat TNHA Sisige President Amos YL na workshop mai pak na pangtokpang ngamhan bagi damak MSFTI gi team
TNHA Sisigi member sing atopa district asigi film organization sing amade maruaina participants sing buthagat pafongdoki mahakna Tangkul film industry ki damaktadi hairiba workshop asi yamna maru oibani haiki matungda Wungram team na traditional song kudol tamki MSF TI ki director Birendra Salam na hai madude Manipur ki district amada asigumba workshop ama mapung fa na pangthok pasi yamna apen bapok I mahak na hai afaba film karino nainaba ma de film ama puthok pada changdraba yadraba elements sing practically nainaduna tanaba fangbasi laibak fa bani haiki Hojik paugi marak thatna break amatang lawsari Bumper Housey Yaithokjare United Sport Association USA na Bumper Housey ama Khuraida pangthokjagani haina tawjaramba adu hauji pangthokadoriba class 10 amadi 12 ki parikha leiba maramna lariba April 9 da oina pangthokjaragani mafam amadi matam hanagi adumak chapchana pangthokjagani khudong chadaba sigi damakta waraubidanaba norukjari Go Aviator Academy Mapung Fana Aviation Tamnanabagi Mafam Experience Lairaba Singna Takpi Tambiri Lengsin Bilaksi Aikoi Punna Taminarasi Cabin Crew Amadi Ground Staff Ki Mangnanbu Mapung Fahana Nabagi Damak Same Saraba Course Breaking matung da taram lok cheri makhataba paw bizari Syria madi Turkey da thokiba yuha habagi thodok ta leikidaba migi masing lising kun mathoi henkre Turkey's authority ki matung ina hokiba ningtho kabana mitta magnitude tare 10 Nepal yeuna niktuna yuha hakiba duda Turkey da leikidaba migi masing lising tara tare chatruk homfutara mari sukre Syria da na miyoi lising ahom chahom homfutara tare leikidre Hoziksu akayatoy marakta miyoi kaya nansinduna leiba maramna Sikhi bamigi masing asi hengalaki gani haina agency amadi rescue workers sing haire ka hene ingba maramna mi kanbagi thabak chathabada chaun apan bapire disaster agency ki matungina hozik fawbada miyoi lising kunipal kanbangam kre thodok ase thoki bapung homfutara ni thoi helaba maramna mi hingna fangani haibagi thazabagi chang hantarakli haire Miyam tumnaringai matamda thokiba yuha habagi thodok asida akai atoi maraktagi pokpa kuidriba angangdagi hauraga Chahi nauriba angang kaya kanduna mama mapawibasingna amukhana thengnabagi photo kaya pauda yaunarakpada male miyamna nungaitaba phongdokli Manipur da haukiba pung kunmari da miyoi amata COVID positive oiba thingnakide COVID command control room dagi thadorap report ki matungina haukiba pung kunmari da sample puna marifu mari test tawbada negative oiki haire Manipur da ngasi fawbada puna miyoi lakh tara taruk lising ufutare chanipal taramari COVID-19 test tawkibagi manungda COVID positive oikiba miyoi puna lagama lising kontra mapal samapal kunmari sukre fagalakpagi chang chada marifutara Nepal 10 mari taruk da lengdana leire Amade lamdam asada laichat asana maram oira kaujik fawbada leikidaba apun bamigi masing lisingani chamanifu mapal ne Haukiba pung kunmari da India da nauna miyoi chamatara mari COVID positive oire lainasana maram oiraga miyoi ane leikidre Fagalakpagi chang chada marifutara Nepal 10 Nepal ama oiri apun ba confirm case na Koti mari lakh nifu taruk lising marifu humdoi chanipal humfunito yokre active case na lising ama chatret marifutara tarita hengalakle lainasana maram oiraga leikidabami ki masing na lakh mga lising kontra chatret yankhaine laina asidagi naba faduna research tokibami ki masing na koti mari lakh nifu mathoi lising yankhai mathoi chanipal humfunito ne laina asidagi ngaktok naba vaccine kapthokiba apun bami ki masing na Koti chanikun lak humfumathoi henkre Malem gi oina COVID laichet na khwaidagi hena sokolaba leibak singi manungda USA na ahanba Indian and subada made France na humsubada leire Awanangpok state ki oina Assam na ahanba Mizoram and subada made Manipur na humsubada leire Supreme Court की official website की matungina chatliba February thasi की ahan bachayol fawbada Supreme Court ta pantuna leiba case masing asi lising homfu mapal gi mathakta lei haina center na fongdokre wafa masing arang Rajya Sabha da hanglakibu wahangi pau kumpiraduna Law and Justice Minister Kiren Rijiju na fongdokkibane
National Judicial Data Grid ki matungina leibak asigi High Court singda case listing humfurom pandun leiri haiki. Rezizuna pandun leiri ba casing asi dispose to ba haibasi judiciary ki document lei hairaduna masida central government na kutingzinba yade haiki. Ka henna smartphone sizinabagi hainabi leibana Hyderabad ta jahi kontrage nupiyama mamit urudre haina Hyderabad ki doctor amana fongdokre computer amada smartphone gumba devices si matam ka henna sangna sizinabana computer vision syndrome gumba lakhanbata natana mit kamari leinaba leina kaya thokhalakpa yai haina Dr. Sudhir Kumar na tweet tawrakle Minute kun kudingi second kun mit pothabiyu haina su fongdorle Hyderabad nupi macha si smartphone sizinabagi chang hantarakpadagi mahaki mit ubagi pangal amukhana tapna laki haire Hauzik sanabagi pau lobirasi International Friendly Matching Infalda Pangtuk Lagane March ki tang kundegi konipal fabu pangtuk kadaba matching asida India Kyrgyzstan amadi Myanmar gi team singna lamba tawnagani haina Amfa gi General Secretary L Zyotirmoy Roy na thadar pacharol amana kangalakle Manipur football masanabu hena chakot nabagi pandam daho ki batasi ki tarukta All India Football Federation ki President amadi Secretary General laktu na hiram kayada khananai na ke Amfa Executive Council ga AIFF ki President amadi Secretary General ga numit asig ayupung taramathoi tabo matamda Singmairong da leiba Classic Grande da mifam pangthok tuna unna ke Lamlong Tongkong da anauba artificial turf ama samgatpa Amfa gi infrastructure samgatpa systemic upgrade tauba matamatam gi oina cell gi mating piba yauna hiram kaya gi matangda panba memorandum amasu council asana AIFF tapisin ki Government of Manipur All India Football Federation amadi All Manipur Football Association ko samnaduna football matches se sanagadabane Manipur Veteran Cricket Association na sinduna January 19 digi hauduna team mapal na saruk yaraga Luker Ground da chatharak libatara suba Manipur Veteran T20 Cricket Tournament ki ngasasana ki ba match amada Chem Kagempali na wicket mari da UCC Uripokpu maiti ba pikre matches ki ahan ba innings da UCC na bat pai ki bada innings ki over kunloy ki bada wicket loy na magturaga run chamataruk lawki Ani suba innings ta Chem na bet pai ki bada over tarani pal wicket taruk turaga rancha mataret lauduna matches si mai paki tournament asigi ngasasana ki bato pa match ta YWC langtabal na YCC wangkaibu wicket mga da mighty ba pikre match ki ahan ba innings ta YCC wangkai da bet pai ki bada innings ki over kunloy ki bada wicket mari turaga rancha makun mari lawki Ani suba innings ta YWC langtabal na bet pai ki bada over tara mapal da wicket mga turaga rancha makun mga lauduna matches si mai paki Chatharak liba tournament asigi hayeng ayuk pung tara tabada LCCC Lilong Chazing amadi Nafsa ka Imphal na sanaragane nungtil pung tabada YUCC Kwakaital amadi YPHU lalambung na sanaragane Manipur Veteran Football Association na sinduna team tara taruk na group marida saruk yaraga YWC Malom Ground na chaliba tasi ki mangadigi hauduna chatarak liba kunitar suba Challenge Cup Veteran Football Tournament ki nga si AFFC hangang amadi 9 AM ya school na sana ki bada goal amata chanadana draw oikre nga si sana ki bato pa match amada MPSC Veteran na VFC Kawabu Goal ani amada mighty bapikre match si mai pakraba MPSC veteran gi goal ani adu es samananda madi o inauchana match ki minute ko nithoi amadi kunmari chatpada chanki VFC kawagi amatangai raba goal na H Ronena match ki minute yankai chatpada chanki tournament asigi hayeng nungthil pungani tabada RFC kamnam leikai amadi Chingtam sangakpam na sanaragane nungtil pung ahum minute tara mga chatpada TBSFA Taubungkok amadi VFC Taubal na sanaragane Sports Authority of India North-East Regional Center Imphal da Sindhu na thasigi Nepaldagi Kumalampak Sports Complex leiba Sai STC Indoor Hall Wing Nongpuk Lamdamgi State Marina saruk yaraga chatharak liba All India Inter Sai Karate Tournament ki team champion STC Arunachal Pradesh na oikre team asina gold medal taramari silver medal mari amadi bronze medal ahum punna medal kunmathoi lauduna team champion oikibane
STC Meghalaya gold medal taruk, silver medal taret amadi bronze medal manga, punna medal taranipal lauduna runners of Takre. STC Imphal na gold medal mari, silver medal mapal amadi bronze medal ama, punna medal taramari lauduna ahum suba position kanki. Tournament asi loisin bagi tauramda Sai NERC Imphal gi Regional Director in charge Lian Mintang, Sai STC Imphal gi Deputy Director L Ibomcha, Dronacharya Wadi, Sai NERC Imphal gi Assistant Director Lizing L Maring, Assistant Director Operations Sivam Yadav, Sai NCOE Imphal Center in Charge T Nilamani Amadi, Sai STC Utlogi Center in Charge KH Lokendrana, Athiba Mitung Lansing na Sarukiyaki. Tournament asigi nga siloisin bagi sana ki ba Senior Boys Committee gi KG Humfutara mga makha kanglupta, STC Arunachal Pradesh ki Sanaroy Anand Cherry na gold medal low-key, STC Imphal ki Sanaroy H Jamson na silver medal low-key. Sana ki about as the gold medal low-key ba STC Arunachal Pradesh ki Sanaroy Soki badagi winner Lautuk Lamdaida Mahateda Meta Turak padagi like anaduna Ras Medicity da like naki. Tournament asigi nga sa sana ki ba Senior Boys Committee gi KG Humfu Makha Kanglup ki bout to STC Imphal gi Sanaroy TH Suras na gold medal low-key, STC Meghalaya gi Lobor na silver medal low-key. All Manipur Football Association Committee Makhada Chamani Fuhumda Suba Battalion CRPF Amadi Imphal West District Football Association ka samnaraga sendana chatliba tasigi maridagi hauraga Sports Authority of India NERC Tagilgi Football Turf Ground da Team Kunmari na sarukyaraga knockout basis ta chatharakli batarahum de suba Sahit Manoranjan Singh Memorial State Open Football Tournament ki ngasasani ki ba match ta Classic Football Academy Chingwairog na Klasa FC Kaino Bugol amasuno da mighty pikre match si may pakraba Classic Football Academy may pakpagi amatangai rabugol ganingam na match ki minute nipal chatpada chanki chatharakli ba tournament asigi hayeng nungtil pung amamakhay tabada Nesu Kurai amadi ESU wangkay na sanaragani. Nga sinong magioy ba nga sagi pao pizari. Ngasi Manipur da khwaidigi sabagi chang asi degree Celsius kunmari dasmik ama oikibakaloina khwaidigi ingbagi chang na degree Celsius nipal dasmik ani oiki nungsita yawba ising manilgi chang ayukta chada humputara mari oiki nungtildana chada nipuhumdoi oiki loisalakpada maru ipapausing amukahana pizari. BJP Manipur Pradesh ki Wangangloy amasung BJYM Manipur Pradesh ki Office Secretary masakhang daba kutlay pai pamyoy karana furambadagi soktuna Ras Medicity da pukatuna laikan na Cray. BJP Manipur Pradesh ki spokesperson amadi BJYM ki Office Secretary si Manipur Pradesh Youth Congress Committee ki President Ningthauzam Popilal na pre-plan taraga purakpani haina State BJYM ki President A Baris na maral sirakli. BJP Manipur Pradesh ki spokesperson amadi BJYM ki Office Secretary Furambaga Mari Lainana Police na MPYCC ki President Ningthauzam Popilal Bufana Bakoy Thiba Yaning de Haitana Wakat Mifam Fam Cray. Imphal gi Pauna Bajar da leiba asan ba yum ama may nagtumna chakre may chakumata madu da hair ba yum masada miyoy amata leiti haire. Assam Public Service APS Examinations Manipuri Lolda ibayana ba paikan liba tabag loy silaga ni haina Chief Minister Nongtomon Birena Fongdokre. Suknu Churajanpur Lambida Gari Thauduna Drugs Purakpa Nupiyama Police ki Makutage Nantoktuna Jen Kibadagi Tanaraga Fare Brown Sugar Kilogram Manga Gram Jamatara Manga Fagat Cray. Amadi Kutlai Paidun Imphal area da Leiba Mioy Singki Hanbagi Tabak Chathabani Haiba Mioy Ama 9mm pistol Amaga Konana Fagat Cray.
Ngasi ko na sandok chaba IS News matang asida loisinjare mideng tabiri busing bamukahana kurunjari.